Ahí está, mira. Dame, dame. No luces. Así. Así. Chido. Tiene perros, qué güey. Oh, madre.
princesas y a la reina. Un fuerte aplauso que se escuche, señores. Aquí iniciamos. Y bueno, pues vamos a empezar a dar inicio en este programa. Ya lo dijimos hace un rato, finalizando las fiestas patrias hoy 2015. Saludando, claro que sí, y vamos a hacerlo con algo clásico aquí de Puebla. Y bueno, pues así es como empezamos a trabajar en esta noche. Empezamos a grabar el disco volumen 1. Para más al ratito pasarlo a vender nada más y nada menos. Ya vemos si el 10, 15 o 20. Por ahí están los saberes oficiales de la Madre María. Y bueno, pues ya vamos a empezar a mandar los primeros saludos de la noche. Para la gente de Tlacotepec, de San José Manzano El Verde, aquí en Puebla, donde estaremos trabajando el sábado 3 de octubre. Se presenta por primera vez 15 dos grandes exponentes de la música sonidera. Bienvenidos, señoras y señores. Agarren todo el mundo a su pareja. Todo el mundo a bailar.
continuamos adelante y bueno, nos vamos a trabajar este pequeñito por parte de Sensación Manel y se lo vamos a dedicar muy en especial para toda mi gente de San Martín Texmeluca, que ya se están dando cita en este lugar, hoy en San Juan Cusco, Puebla. ¡Vengan los otros, señores! Y tú, mi amor, venga la vuelta, señores. Saludos para luces arriba, luces abajo, Sensación Canel, hasta su bonito trabajo, la familia Martínez Pérez, hoy apoyando a la bandinomanía, toda mi gente de Tlacotepec, allá nos vamos en tres. ¡Vámonos! ¡Escucha! ¿Qué pasa, mi amor? ¿Qué cosa? Porque la profecía decía que de ti me enamoraría. Esta música es para su amor. ¿Cómo se llama? ¿Cómo se llama? Hoy en esta nochecita, rápidamente dice para Luis Garay, Héctor Morales, David Hernández, Ernesto Pineda, Miguel López, para Florencio Pérez, Miguel Reyes, Juan Carlos de los Santos, Julián Gutiérrez, Crescencio Martínez, Francisco Reyes, Daniel Almedo, Urbano Pérez, David Parqués, César Garay, Francisco Morales, Jaime López, César Vázquez, Constantino Jiménez, Rafael Márquez, Tomás Márquez, Julio César Cervantes, Felipe Pérez, parte de la comisión organizadora 2015. Señoras y señores, tenemos a la venta el disco volumen 1 de la noche, que ya lo dijimos hace un ratito, lo vamos a regalar nada más y nada menos en 10 pesotes y sin llavero de regalo. Vamos con el siguiente tema de la noche y se lo vamos a dedicar muy en especial para los locos MBL.
Hasta ahí.
Para Master Plus, todos los olvidados de Dios, compadre Slade, ándale para el chaleque. Vamos a bailar la cumbia, señoras y señores. Estamos grabando el disco volumen 3. Venga para la comisión organizadora. ¿Estamos bien? Venga la cumbia de las iglesias. Oye. ¡Venga la cumbia! Toda mi gente de San Francisco. ¡Vámonos! Vamos a bailar este temita hoy en esta noche donde estamos grabando el disco volumen 3. Dice, compláceme con la
Gracias.